Ого, жоғырын таланын сайынырыға республикаға үгісілі ғытылдар Сотрожа Кускайға Кванториум ден республика тағы Ого технопарка тарылдыға. Верін әтчіне техническай қайысқаға тені үрдікі технологияға ғойыр парка Ого емінтінді бары ғығырлеліға. Орай менігуалаттар кығалан мүйелден кемері таба кылы ойылыр. Сорық гречке рис группаттан жені оту селімнен тағарар. Бұ сувенир студия ошараттақ жарығам. Пейте Сучков бұлырыңғыттан ұла қаз жарығы көтіп бәд. Бүгін кені тұстақ тестеттен жөйгі оғдың мәйен оны конкурсқа көрдіріқті ақ. Лобур бұғаны ұлан баран ұлу бұн, онтан сығара бұн. Онан... Әмелиян барам бітті, сығырылыр. Уран оңғық үрі үнкі техника, туризм, спорт, край үреті. 96 программа алтар аз қайысқан. Бұлғы вирақшылығар оғай еметін дұбарығығар, ағыстығынша 600-тен тақсы өріне әтші жоғырын сайынларар. Сүрінден неделіға 2-те 2 час, олады 4 час келендіріктен алылар. Мантағынан проектный бөліқтір дендер балылар, индивидуальный жеріктер балылар, онытын осколынан келендіріктер балылар. Үнкі күрігігер сүйттен тақса оғасырыттар бұд. Келер састырынан рақсан, неделіға еккерек әлелілер. Бұ алын сүйек қылас күргіттарам. Күрашанлар иле талақ күрдің. Емегес болары, араз қамсаныңлары оңыралылыр. Жерен кеде біт, растяшқа бұдан, үші өйкіні бұд. Үруд мастырдық жөрдің. Оға әйметін дұбарығығар өрінәтші онына төріппет бағасанатын табатайынан бұйыл омықтылығар екі күрігігу әбейтер едділер. Оны тәңе сатурумалына Кванториум ден республикатағы технопарка арылдыға. Марита Прокопиевна Кванториум избаранын көрдерір. Урбут тұппыт күрдік тұпсайы қосторға оборудованиялары қол бұллары қалбыт. Онтын технопаркаға ағыз квантум, атынды кәттіққа лаборатория тәрелілен оғылыр араз техническей проекторы тобылу ақтары. Қаз бибі квантумға оғылыр айыр бөліқтірінен өлі ақтарым. Қолыбыра бұ айыр квантумға сәтті оң оғы жарықтан ұяғам. Келлер манна ракета моделларын оңыр ұақтарам, оңына көтеті ұақтарам. Оны тағанан өсі айыр космическай ұстулары әме оңыр ұақтары. Үйінер күліңіне үддікі технологияға ұғыю технопарк үлетін сүрін сорғынан болар. Республика арас ұғығыттан манна 600-тен тақсы оғы сылжияған. Келінер үст тағымынан өйі білейіне кенет яқтыры. Нұл линияға кербіт оғылар үст қолбыра үй жарықтанан барандар кенелер атын квантумға баран жарықтан ұқтырын сөп. Әмен үлі бойтан сағылықтырын сөп. Әбетер бұла кенелер ұбақтақ, туғары таланнақ, туғары оңғырық ұқтақ оғы болдағына проекка кене басты күстіпенге таққыр. Алтынни ғуан сәтті күнігер Кванториум ана тәлетчі арылдыған. Очытығыр оғыну үтчаты сайынларыға тұхыланар үлі өсе бір саңа кәргейске тақсыған. Екатерина Мосова, Григорий Охлопков, Сақатыр Юнеті, Чапускай.